10 citations. Thème: bonheur. 1. Nous ne sommes pas heureux, et le bonheur n'existe pas. Nous ne pouvons que le désirer. Anton Tchekhov. Dans cette citation d'Anton Tchekhov, l'auteur exprime l'idée que le bonheur est quelque chose de difficile à atteindre. Il affirme que nous ne sommes pas naturellement heureux et que le bonheur en soi n'existe pas de manière permanente. Selon lui, le bonheur est plutôt un désir, un objectif à poursuivre, mais qui reste souvent hors de portée. Cette phrase souligne la complexité de la quête du bonheur et suggère que c'est un état vers lequel nous aspirons constamment, mais qui reste fugace et insaisissable. 2. Le bonheur est venu habiter chez moi, et je ne l'ai pas reconnu. Charles Baudelaire. Cette citation de Charles Baudelaire, « Le bonheur est venu habiter chez moi, et je ne l'ai pas reconnu », exprime le sentiment de l'auteur selon lequel le bonheur est présent dans sa vie, mais il ne parvient pas à le reconnaître ou à en profiter pleinement. Cela souligne souvent la capacité de l'être humain à ne pas apprécier les moments de bonheur ou de satisfaction lorsqu'ils se présentent, soit en raison de l'insatisfaction personnelle, de la recherche perpétuelle de quelque chose de mieux, ou de l'incapacité à reconnaître la valeur des choses simples de la vie. Cette citation invite à la réflexion sur la façon dont nous percevons le bonheur et sur notre capacité à le reconnaître lorsqu'il se présente à nous. 3. Le bonheur ne vient pas que de circonstances extérieures, il provient essentiellement d'attitudes intérieures. Dalai Lama. Le Dalai Lama veut dire que le bonheur ne dépend pas uniquement des événements extérieurs qui se produisent dans notre vie, mais surtout de la façon dont nous choisissons de percevoir et de réagir à ces événements. En d'autres termes, notre bonheur est largement influencé par nos attitudes, nos pensées et nos émotions intérieures. Cela signifie que même face à des circonstances difficiles, en adoptant des attitudes positives telles que la gratitude, la compassion et l'acceptation, nous pouvons trouver le bonheur et la paix intérieure. 4. Le bonheur ne consiste pas à acquérir ni à jouir, mais à ne rien désirer, car il consiste à être libre. Épictète. Cette citation d'Épictète, philosophe stoïcien, met en avant l'idée que le bonheur réside dans la liberté intérieure et non dans l'accumulation de biens matériels ou de plaisirs éphémères. Selon lui, être heureux signifie ne pas être esclave de ses désirs, mais plutôt être libre de toute attente ou besoin superflu. Ainsi, le véritable bonheur se trouve dans la capacité à se contenter de ce que l'on a, à être en paix avec soi-même et à trouver la liberté intérieure en renonçant aux désirs excessifs. 5. Le bonheur n'est que dans le contentement de l'esprit et du cœur. Épicure. Cette citation signifie que le véritable bonheur réside dans le fait d'être satisfait mentalement et émotionnellement. Selon Épicure, pour être heureux, il est essentiel d'atteindre un état de contentement intérieur, où l'esprit et le cœur sont en harmonie. Cela implique de trouver la paix intérieure, d'apprécier les petites choses de la vie, et de cultiver un état d'esprit positif et équilibré. En d'autres termes, Épicure nous rappelle que le bonheur ne dépend pas de la richesse matérielle ou des possessions extérieures, mais plutôt de notre capacité à trouver la satisfaction et la joie à l'intérieur de nous-mêmes. C'est en cultivant le contentement de l'esprit et du cœur que nous pouvons réellement atteindre un état de bonheur durable et authentique. 6. Le plus haut degré de bonheur consiste à nous perfectionner et à effacer nos défauts. Johann Wolfgang von Goethe.
Cette citation de Johann Wolfgang von Goethe signifie que le bonheur le plus profond et complet se trouve dans le fait de travailler sur soi-même pour s'améliorer et corriger ses défauts. En d'autres termes, le véritable bonheur réside dans le processus de croissance personnelle et de développement continu, en cherchant à devenir une meilleure version de soi-même en corrigeant ses imperfections. Cela souligne l'importance de l'auto-amélioration et de l'acceptation de nos faiblesses pour atteindre un état de bonheur plus élevé et durable. 7. À force de ne jamais réfléchir, on a un bonheur stupide. Jean Cocteau. Cette citation de Jean Cocteau signifie que si l'on ne prend pas le temps de réfléchir et d'analyser les choses, on risque de vivre dans une sorte de bonheur naïf et superficiel. En d'autres termes, en agissant de manière impulsive et sans réflexion, on peut se contenter d'une satisfaction superficielle qui ne nous permet pas de vraiment comprendre et apprécier la vie dans toute sa profondeur. 8. C'est drôle le bonheur, ça vient d'un seul coup, comme la colère. Marguerite Duras. Dans cette citation de Marguerite Duras, l'auteur compare le bonheur à la colère en soulignant qu'ils peuvent surgir soudainement et de manière inattendue. Le bonheur, tout comme la colère, peut arriver de façon subite et intense, sans prévenir. Cette comparaison met en lumière la nature parfois imprévisible et fulgurante des émotions humaines, qu'elles soient positives comme le bonheur ou négatives comme la colère. 9. Depuis que l'homme est homme, personne, aucune force, aucun régime n'a pu détruire l'aspiration au bonheur. Martin Gray. Cette citation de Martin Gray signifie que depuis toujours, les êtres humains ont toujours aspiré au bonheur, malgré les difficultés, les épreuves et les régimes politiques oppressifs. Gray souligne ici la force de cette aspiration au bonheur, qui demeure présente en chacun de nous, indépendamment des circonstances extérieures. Cette phrase met en lumière la résilience et la persévérance de l'humanité face aux défis et aux obstacles rencontrés au fil du temps. 10. Le bonheur ne se raconte pas, c'est une saveur. Agnès Varda. Cette citation d'Agnès Varda, « Le bonheur ne se raconte pas, c'est une saveur », exprime l'idée que le bonheur est une expérience personnelle et subjective qui ne peut pas être pleinement décrite avec des mots. Le bonheur est quelque chose que l'on ressent au plus profond de soi, une sensation, une émotion qui ne peut pas être entièrement expliquée ou transmise verbalement. C'est comme une saveur que l'on goûte, une sensation délicate et subtile qui ne peut être totalement exprimée par des mots. En résumé, cette citation souligne que le bonheur est une expérience unique et intime qui dépasse les limites du langage. Avez-vous aimé la vidéo? Si oui, mettez un pouce vers le haut. Cela aidera la chaîne et aidera les autres à la trouver. Nous ajoutons plusieurs nouvelles vidéos quotidiennement. Abonnez-vous pour ne rien manquer.